Orang yang terkena TBC biasanya memiliki riwayat penyakit asam lambung. Benar apa enggak? Silahkan tulis di kolom komen. Pengobatan TBC umumnya memakai antibiotik dalam waktu yang tidak sebentar atau sekitar 6 bulan sampai 9 bulan. Dan itu bisa mengakibatkan orang yang mengkonsumsi obat tersebut jadi kena penyakit asam lambung. Selain itu juga biasanya ada rasa khawatir dari penderita TBC. Mereka akan khawatir ketika disuruh minum obat karena trauma selama waktu tersebut, rasa tidak nyaman yang dirasakan. Untungnya pakai Verdila Barata ini sangat aman untuk asam lambung dan diabetes, juga termasuk untuk jantung koroner. Jadi sangat aman untuk jantung juga ya. Selain bisa digunakan untuk mengobati keluhan penyakit TBC atau batuk berdarah, itu bisa juga mengobati radang, penyakit radang, dan bisa menormalkan gula darah. Verdila juga bisa bikin kamu nyaman, perutnya nyaman. Jadi selama pemakaian obat TBC, kalau dibarengi dengan Verdila Barata, nanti perut kamu akan lebih nyaman. Berapa harga satu botol? Dan untuk harga satu botol ini sangat terjangkau, yaitu 275.000. Itu untuk pemakaian 10 hari. Isinya 60 kapsul dan harga original adalah 275. Dan kalau kamu beli untuk paket 1 bulan itu ada harga diskon lebih. Jangan pernah tergiur produk abal-abal dengan harga yang sudah saya sebutkan, karena itu nanti bisa membuat kamu kecewa. Lebih baik pesan di tempat yang original dan kalau bisa dari kami, biar kamu mendapatkan panduan yang benar untuk pengobatan TBC dan batuk berdarah. Terima kasih. Jangan lupa follow ya.